Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dodo mupa sabbi bela. Saya ulangi sekali lagi. Insya Allah yang menjawab salam saya, jika dia laki-laki dan belum mendapatkan calon pasangan hidup, insya Allah saya akan mendoakan supaya bisa mendapatkan calon pasangan hidup secantik Andi. Amin. Waalaikumsalam. Dan jika dia perempuan dan belum mendapatkan calon pasangan hidup, insya Allah saya akan mendoakan supaya bisa mendapatkan calon pasangan hidup seganteng saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi Qur'anil azim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah, pertama-tama marilah kita senantiasa bersyukur atas kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana pada malam hari ini kita masih diberikan kesehatan, kekuatan, kesempatan, sehingga kita masih sempat hadir di tempat ini. Tentu tak lain dan tak bukan kecuali hanya untuk memberikan dukungan moral kepada keluarga yang ditinggalkan, dan mudah-mudahan kehadiran kita semua di tempat ini senantiasa bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat serta salam tak lupa kita haturkan kepada Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Allahumma shalli. Nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di muka bumi ini sebagai Nabi rahmatan lil alamin, rahmat bagi seluruh alam, pammase lao ri sininna alangnge. Nabi yang menjadi uswatun hasanah, akkacuereng madeceng ri tujunna fangkauketta idi rufa tauwe. Barakkuammengngi saba nassabari narilolongeng riasengnge kebahagiaan, entah itu kebahagiaan di dunia, terlebih lagi aso kininnawangeng maraja matti ri aso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka ka tudang riolo labiretta maneng, Puang, tennia tuna karena amaccangeng, tennia tuna karena melo riaseng, akan tetapi semata-mata ini adalah amanah yang diberikan kepada saya dari saudara saya, yaitu saudara Iskal Akbar. Ya, pada malam hari ini diberikan amanah untuk membawakan ceramah takziah pada malam hari ini. Mudah-mudahan kehadiran kita semua senantiasa bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, parellu pada ripahang, Puang, makkada riasengnge takziah, tenniami tu bawang makkada engkaki hadere tudang marangkalinga. Akan tetapi, lebih daripada itu, kita hadir pada malam hari ini di kediaman almarhumah Jumrah untuk memberikan dukungan moral, ya, memberikan dukungan moral. Mudah-mudahan kehadiran kita senantiasa menghibur pada keluarga yang ditinggalkan, karena saya yakin dan percaya, de'gaga seddi rupa tau, Puang, narekko nasaleki to ripojitta, pasti masara. Ya, pasti masara. Contoh, engka seddi lapong tomatoa sibawa lapong anana. Akan tetapi, tiba masanya, mabiasa tu, Puang, narekko purai botting tauwe, biasa lokka sompe. Nah, orang yang pergi merantau itu tentu meninggalkan orang tuanya. Begitu pula sebaliknya. Nah, keluarga yang ditinggalkan inilah yang kemudian merasakan kehilangan. Nasaba magai? Tentu meninggalkan beberapa kenangan. Contoh, nasaleni pakeanna, nasaleni lewurenna, itu yang akan mengingatkan kita kepada orang yang meninggalkan kita. Jadi, iya tu maladde masara to risalaiye, tania to pasalaiye, parellu pada ripahang. Mabiasa to lokka sompe, biasa-biasa mo iyaro to lokka sompe. Akan tetapi, orang yang ditinggalkan itulah yang akan merasa kehilangan. Biasa merasakan seperti itu, Pak? Bu? Biasa? Biasa? Iya. Mungkin ada keluarganya, lakkaitta atau anak-anakta lokka sompe atau mencari rezeki, itu biasa kita merasa kehilangan. Bukan kehilangan untuk selama-lamanya, akan tetapi kehilangan untuk sementara. Nah, tentu orang yang ditinggalkan inilah akan merasakan yang namanya kehilangan, merasakan kesedihan, akan tetapi parellu pada ripahang makkada Nabitta sendiri, tempona risalai ri anakna, lele pammasena anakna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabitta sendiri itu merasakan kehilangan, juga bersedih dan juga menangis. Jadi, de' tu namagaga teriki, Pak, Bu, narekko engka salaiki. Kita tidak masalah bersedih, tetapi yang jadi persoalan adalah mabiasa tu narekko engka to risalai, tappa massolla-solla, meratapi daripada orang yang ditinggalkan. Jadi, de' nawedding iratapi. Tetapi kalau bersedih dan menangis itu tidak masalah, hal wajar. Karena kita merasa kehilangan. Sehingga kita tetap berdoa, mudah-mudahan kita diberikan kesabaran, keluarga yang ditinggalkan diberikan kesabaran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan juga keikhlasan. Dan saya yakin dan percaya, tomatoatta Ibu Jumrah, almarhumah Ibu Jumrah, kita bersaksi bahwa beliau adalah orang yang baik, orang yang soleha. Mudah-mudahan apa yang dilakukan di dunia ini, ibadah yang dilakukan di dunia ini senantiasa mendapatkan pahala yang berlipat ganda di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala dan ditempatkan di tempat yang layak yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, apa kira-kira bekal yang ingin kita bawa pulang dari ceramah takziah pada malam hari ini. Pada hakikatnya, bahwa takziah itu hikmahnya adalah memberikan peringatan kepada kita semua yang masih hidup, bahwasanya kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kesehatan, kekuatan, kesempatan. Marilah kita senantiasa memanfaatkan waktu itu, kesempatan itu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kemudian beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi banyak orang, Pak, Bu, menyia-nyiakan waktunya. Jadi biasa kita dengar, manfaatkan waktu mudamu sebelum tuamu. Kemudian gunakan waktu sehatmu sebelum sakitmu. Artinya apa? Hal ini mengingatkan kepada kita betapa berharganya yang namanya waktu, kesempatan, sehingga setiap detik dan setiap menit kita senantiasa berharap untuk melaksanakan hal-hal yang bermanfaat dan senantiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi terkadang umat manusia yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di muka bumi ini, itu terkadang lalai, terkadang lupa, ataupun lalai daripada mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah mengingatkan kepada kita semua di dalam hadisnya, engka sewwa matti iyaro ummakku, nasaba nafojinna iyanaritu lima sewwa-sewwa, faggangkanna nallufai iyanaritu lima sewwa-sewwa. Tegaina nasengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yang pertama, yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah. Orang yang terlalu cinta terhadap kehidupan dunia, wa yansaunal akhirah, dan lalai terhadap kehidupan akhirat. Jadi iro wettunna, waktu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu hanya digunakan untuk mencari dan terus mencari rezeki Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia. Akan tetapi, terkadang lalai untuk mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kehidupan akhirat. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, nasengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu yuhibbunal khalqa wa yansaunal khaliq. Orang yang terlalu cinta terhadap apa yang diciptakan, bahkan terkadang lalai, lupa bahwasannya siapa yang menciptakan. Nafoji ladde anu napancajinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, faggangkanna nallufai makkada igaro mappancaji. Jadi parellu pada ripahang makkada sininna anu engkai ri lebo'na iyewe lino, de tu gaga pancajiwi sangadinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga tidak sepantasnya seseorang itu mencintai sesuatu melebihi daripada kecintaannya terhadap Sang Pencipta, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu khaliqu kulli syai. Allah menciptakan segala sesuatu. Kemudian yang ketiga, nasengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuhibbunal mala wa yansaunal hisab. Orang yang terlalu cinta terhadap harta, nafoji ladde riasengnge waramparang. De nakkada ele, de nakkada subu. Narekko mabbicaraki masalah waramparang, tappa nallupai iyanaritu jama-jama akhirat. Inilah yang ketiga. Yuhibbunal mala wa yansaunal hisab. Orang yang terlalu cinta terhadap harta, nafoji ladde riasengnge waramparang, faggangkanna nallupai esso akira-kirangenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaumul hisab. Hari perhitungan. Jika kita berbicara mengenai harta, narekko mabbicaraki masalah waramparang, Pak, Bu, hanya ada dua pertanyaan yang muncul. Harta itu kita dapatkan dari mana? Kemudian harta itu kita belanjakan ke mana? Narekko afolengenna waramparatta makessing, kemudian kita keluarkan harta itu di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian kita belanjakan harta itu di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan jalan misalnya bersedekah, ya, infak, zakat, dan lain sebagainya, insya Allah engka tu mabbarakka iyanaritu waramparang. Itu yang ketiga. Kemudian yang keempat, nasengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu yuhibbuna zunuba wa yansauna taubah. Orang yang terlalu cinta terhadap dosa, nafoji ladde riasengnge dosa, fagangkanna nallufai iyanaritu tobae lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika kita yakin bahwasanya setiap manusia pasti onronnawi atakkalufangnge. Jadi kita merasa bahwa manusia itu adalah tempatnya hilaf. Akan tetapi, alangkah meruginya seorang manusia itu narekko engka sadari alena makkada onronnawi atassalang, onronnawi atakkalufangnge, naekia mabelai lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan de nengka napasujui rupanna untuk melo addampeng ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko engkaki melo addampeng, tobatan nasuha, tobatan nasuha, sitongeng-tongenna riasengnge toba, ya, insya Allah engkai naddampengeng iyanaritu atassalatta. Sangadinna dosa loppoi. Yasengnge dosa loppoi iyanaritu appadduangngi lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syirku billah. Kemudian yang terakhir, nasengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu yuhibbunal qusura wa yansaunal kubur. Orang yang terlalu cinta terhadap kehidupan keduniaan, paggangkana nallupai iyanaritu esso paccappurenna ri lino, iyanaritu alam kubur. Alam kubur adalah alam yang menjadi alam terakhir ketika di dunia, dan alam kubur adalah alam yang menjadi alam pertama untuk menuju alam akhirat. Sehingga pertanyaannya kemudian adalah, sampai di mana persiapan kita untuk menghadapi yang namanya kematian? Setiap yang bernyawa itu pasti akan merasakan yang namanya kematian. Kullu nafsin zaikatil maut. Setiap yang bernyawa pasti akan merasakan yang namanya kematian. Dan kematian itu mutlak. Jadi, iro riasengnge amatengeng, Pak, Bu, itu pasti akan terjadi. Sehingga kita yang diberikan Allah hidup, waktu, marilah kita senantiasa memanfaatkan dengan baik. Sehingga kemudian kita senantiasa menjadi orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadisnya juga mengingatkan kepada kita bahwa perbanyaklah mengingat penghancur daripada kelezatan. Aksiru hazimil lazat, yakni al-maut. Perbanyaklah mengingat daripada penghancur kelazatan itu, yakni al-maut, yaitu kematian. Jadi, kematian itu adalah penghancur daripada kelezatan. Sehingga Nabitta napatu-patukeng kita senantiasa mengingat, perbanyak mengingat penghancur daripada kelezatan tersebut. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga pernah diberikan nasihat oleh malaikat Jibril alaihi salam. Engka tellu pappasenna malaikat Jibril alaihi salam dari Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, ya Muhammad. Eh Muhammad, 'isy ma syi'ta fa innaka mayyitun. Eh Muhammad, tuo memenno iya mufelori, hiduplah sesukamu. Tetapi ingat, pada suatu ketika kamu pasti akan merasakan yang namanya kematian. Kullu nafsin zaikatil maut. Setiap yang bernyawa pasti akan merasakan yang namanya kematian. Kemudian yang kedua, ya Muhammad, if'al ma syi'ta fa innaka majziyun bihi. Eh Muhammad, pigau memenni anu meloe mupigau. Lakukanlah apa yang hendak engkau lakukan. Tetapi ingat, pada suatu ketika kamu pasti akan mempertanggungjawabkan segala perbuatan. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Jadi, nulle tempona monro ri lino, timunna seddie rupa tau macca ladde mabbicara. Akan tetapi ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya mancaji sabbi ri olona Puang Allah Ta'ala seluruh anggota badan kita. Mette'i ajeta makkada iya nafake jokka. Mette'i jaritta makkada iya nafake mello tello manu'na yanu, menno tello manu'na yanu. Mette'i matanna makkada iya nafake makkita. Jadi sininna anu engkae ri watakkaleta mancaji sassi ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, nasihat malaikat Jibril lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ketiga, iyanaritu, ya Muhammad, ahbib ma syi'ta fa innaka mufariquhu. Eh Muhammad, foji memenni anu meloe mufoji. Cintailah apa yang hendak engkau cintai. Tetapi ingat, pada suatu ketika kamu pasti akan berpisah dari apa yang engkau cintai. Kita cintai istri kita, persilahkan. Kita cintai suami kita, persilahkan. Kita cintai anak kita, persilahkan. Kita cintai harta kita, mobil kita, rumah kita, persilahkan. Tetapi ingat, pada suatu ketika kita pasti akan berpisah dari apa yang kita cintai tersebut. Sehingga marilah kita senantiasa mengambil sebuah pelajaran bahwasannya waktu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kita senantiasa manfaatkan dengan baik, kita senantiasa mengisi dengan berbagai macam ibadah-ibadah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kelak kita akan menjadi orang yang beriman dan bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kemudian kita akan merasakan yang namanya kebahagiaan. Entah itu kebahagiaan di dunia, terlebih lagi aso kininnawangeng maraja matti ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kehadiran kita pada malam hari ini senantiasa memberikan keringanan kesedihan dari keluarga yang ditinggalkan, kemudian senantiasa kehadiran kita ini senantiasa bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riolo de'napa upaccappuriwi iyanaritu atudangekku riolo alebbiretta maneng, engka pappasenna to riolota makkada engka tellu boko temmawari iya weddingnge riala iyanaritu sebagai boko temmawari. Yang pertama nasengnge anre gurutta iyanaritu baje. Iyaro baje, Pak, Bu, biasa mita baje. Biasa ki mita baje. Biasa. Biasa ki manre baje. Biasa. Biasa. Tapi iye tania tu baje pappada anu danre, tania. Nasengnge anre gurutta baje, yang pertama iya weddingnge riala sebagai boko temmawari iyanaritu iya baje. Bettuanna ada, baje-baje memenni lalemmu lao ri suruga, naja tosi laletta lao ri ranaka pada ribajai. Kemudian yang kedua, iyanaritu gogoso. Biasa ki manre gogoso? Biasa. Biasa to. Tenatu anu dianre iya wasengnge. Bettuanna ada, gosok-gosok memeng ni pigau amala madeceng, na aja tosi na amala maja, kaminang digosok pigau. Kemudian yang ketiga, iyanaritu apa? Kira-kira yang ketiga. Aga denre yang pertama? Waje. Kemudian gogoso. Kemudian yang ketiga, iyanaritu dodoro. Nah, biasa ki manre dodoro. Nah, bettuanna ada, doro-doro memeng ni lo massempajang berjamaah ri masiji e, na aja tosi didoro lo ri onrong anu masalah. Marilah kita senantiasa memanfaatkan waktu kita yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan selanjutnya, marilah kita, saya minta kepada hadirin wal hadirat untuk membacakan suratul Fatihah kepada alena almarhumah Inrah. Mudah-mudahan pahalanya ditujukan kepada arwah. Lahuha al-Fatihah. Jadi, nulle sugi maro kapang wala sebagai ada asiparingngarangeng ri lalenna kesempatan mabbarakkae, mudah-mudahan engkai iyanaritu mancaji pangaja ri pada idi maneng, makkotoparo lao ri alena to mabbicara. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.